국민들이 생존의 위협을 받는 가운데 앞으로 어떤 대책을 세워야 할지 그의 고민은 깊어만 간다. 키리바시에는 방파제가 절대적으로 필요하다. 맹그로브 나무는 방파제의 역할을 대신한다. 시멘트를 수입하는 비용이 없는 나라로서는 이것이 최선의 방법이다. The mangroves you can see in the background here, they were planted a couple of years ago, I think 3 or 4 years ago. The mangroves is, of course, a soft measure of protecting the coastline. They grow very, very slow, but eventually, once they matured, they could greatly kill the power of the waves. So it protects the coastline. 하지만 나무를 심은 지 몇 년 되지 않아 방파제 구실을 제대로 하지 못한다. Seawalls is very expensive and we don't have that resources to do that. So planting mangroves along the coast here is our own way of protecting our coastline.